Jednostki, wycofajcie się do kolejnego sektora, jeśli ich siły was zaleją. Musimy sprawić, że atakowanie nas będzie dla Rosjan zbyt kosztowne. Ten Alfa 1 jest pod ostrzałem! Nasze oddziały straciły jeden z celów. Utracono jeden z celów. Ten Alfa 2 został zdobyty. Przeciwnik przejął kontrolę nad jednym z celów. Rosjanie atakują jeden z naszych celów. Nasza walka jest dla nich coraz bardziej kosztowna. Trzymajcie się z daleka! Niebezpieczeństwo! Alfa 2 został zaatakowany. Rozpoczynamy atak na cel Alfa 1.
Siły wroga zostały zredukowane o połowę. Wróg zajął jeden z Rozpocząć atak! Widzę ich śmigło! Do 30 metrów! Sprzymierzeńcy atakują cel Alfa 1. Tam jest wróg! Jeden z naszych celów jest atakowany. Nasze siły odbierają ataki Rosjan. Siły sojusznicze atakują cel Alfa 1. Identyfikowano śmigłowiec! Do 50 metrów stąd! Rozpoczynamy atak na cel Alfa 1. Widzę drona! W końcu ich wybieramy. Oby tak dalej. Czy ktoś może mi pomóc? Wróg atakuje cel Alfa 2. Potrzebuję pomocy na te 4. Sprzymierzeńcy atakują cel Alfa 1. Rosyjskie natarcie się nie powiodło. Wycofują się. Brawo.